Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'd. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, sampai saat ini, sampai detik ini kita masih diberi rahmat, taufik dan hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Kita diberi kesehatan zahir dan batinan. Untuk itu marilah kita selalu bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala. Biqaulina alhamdulillahirabbil alamin. Salawat dan salam semoga tetap terlimpahkan pada baginda Rasulullah SAW yang sangat kita nantikan syafaatnya besok di hari kiamat. Amin. Adik-adik mas santri yang berbahagia, alhamdulillah kita sudah melaksanakan kewajiban puasa Ramadan, sudah mendapatkan 28 berjalan, 28 hari berjalan. Semoga di dalam bulan Ramadan kita betul-betul mendapat kemenangan, kita bisa meraih banyak sekali daripada kemenangan-kemenangan yang kita dapatkan di bulan Ramadan ini dengan kita memperbanyak ibadah, berbanyak berbuat baik, sehingga kita termasuk orang yang menang di hari raya nanti. Sebelumnya mungkin di hari raya kita tidak bisa bertemu secara darat atau tatap muka, yaitu mengucapkan minal aidil faizin taqabbalallahu minna minkum fataqabbal ya karim. Antara kita mungkin ada beberapa kekhilafan, baik secara haliyah atau maqaliyah. Itu saya secara pribadi mohon maaf yang sebanyak-banyaknya, dan semoga Allah Subhanahu wa taala membuka pintu maafnya bagi kita semuanya. Amin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Biridha ilahi ta'ala wa nurihi rahmati maghfirati wa syafa'ati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Alaihi karamati alillah wa li barakatil mali fil kutub allati ta'lamna wa lamnaha. Alaihi barakati masyayikhina masyihikum kusan la jami masyayikhil boyo Bahyatul Karim, Bahya Nusuki, Bahya Mahfuz Ali, Bahya Jagari, Bahya Imam Yahya Makhrus, Bahya Aziz Mansur, Bahya Idris Marzuki, Bahya Abdullah Syaini, Bahya Maksum Jahari, Waman Tasabalihi Muslihim, Wali Syusatihim, Nafanallahu alaina bi'ulumihim wasrolihim syurillah lana'alahum al-fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Sebelumnya mungkin pertemuan kita dalam pelajaran matan ini berakhir tinggal 2 hari, hari Senin dan Selasa, dan masuknya lagi besok setelah hari raya, menunggu pengumuman lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Soal madza yajuzu fi haqqil anbiya'i alaihi wassalatu wassalam. Madza ing apa suwi-wiji, madza ing apa suwi-wiji yajuzu wenang fi haqqil anbiya'i ing haqqe pira-pira nabi
fi haqqil anbiya ing dalam haqqe berapa nabi alihim muga tetep ngatasi anbiya alihim alim kota ngatasi anbiya apa asalamu ta asalmu utawi keselamatan alim iku muga tetep ngatasi anbiya asalamu utawi keselamatan. Jawab ya jusu wenang alal anbiya ing atase berapa nabi alal anbiya ing atase berapa nabi alaihi wassalatu wassalam apa wukuul a'radi tumibane pira-pira perkara kang anyar teka apa a'radi tumibane pira-pira perkara kang anyar teka al basyariyati kang bangsa menungso al basyariyati kang bangsa menungso ala tilatu ati kang ora nekake apa a'rad Allah dilatu ati kang ora nekake apa a'rad ila naksin maring suda utawa kurang ilang naksin maring kurang utawa suda fi maratihim ing dalem pira-pira derajate anbiya fi maratihim ing dalem pira-pira derajate anbiya al aliyati kang luhur al aliyati pira-pira kang luhur kal akli kaya dahar wa syurbilan kaya nginum wal ju'ilan kaya luwe wal atos lan kaya ngelak wa tira'il hari lan kaya ngrasa bangete panas wa tira'il hari lan ngrasa bangete panas wal bardilan adem wa ta'abilan kangelan wa ta'abilan kangelan wa rahat lan kepenak wal marad lan lara wa sihati lan sehat wa sehat lan sehat. Jadi haknya anbiya para nabi biasanya para nabi itu orang-orang pilihan Allah Subhanahu wa taala untuk menyampaikan risalahnya. Itu juga diperbolehkan atau layak bagi para anbiya suatu perkara yang mengenai pada manusia, maksudnya perkara yang baru datang sebangsa manusia ini bisa terjadi pada para anbiya akan tapi tidak mengurangi derajat keluhurannya. Seperti para anbiya itu ya makan, ya minum, ya lapar, ya haus, rasa panas, merasa dingin, rasa kesulitan, payah, dan rasa enak, dan juga mengalami sakit, juga mengalami sehat. Itu semuanya hal dasar yang tidak mengurangi derajat luhurnya, karena itu semua juga para anbiya juga manusia. Manusia tapi manusia pilihan dari Allah, sehingga seperti makan, minum dan sebagainya dan sakit, walaupun itu juga mengenai ada manusia-manusia awam, manusia biasa seperti kita, tapi para anbiya pun juga demikian, karena tidak mengurangi derajatnya mereka, kecuali kalau bangsa perkara-perkara yang menjadikan cacat atau jelek, yang merusak kehormatan atau menjadikan tidak disenanginya orang lain karena kekurangannya, seperti junun, edan, atau igma, atau wil, ayanan atau tidak sadar yang lama, atau penyakit judam, baros, buta, yang semuanya itu bisa mencegah umat atau kaumnya lari mereka, sehingga dia tidak mau mengikuti bahkan lari dari para anbiya.
Dan berketahui seperti butanya Nabi Daud, Nabi Ayub, Nabi yang buta itu ayahnya Nabi Yusuf ya. Ketika ditinggal Nabi Yusuf itu kan beliau sempat buta saking banyaknya menangis, akhirnya tidak bisa melihat. Lah, setelah Nabi Yusuf kembali, Nabi Su'aib berarti ya, Nabi Su'aib ayah Nabi Yusuf. Kembali lagi tapi ternyata butanya hilang. Itu bukan buta yang merupakan atau cacat, bukan. Atau seperti Nabi Ayub yang kena bala, penyakit kulit yang ada pada Nabi Ayub itu di dalam kulit ya. Misalnya ditata jildi di bawah kulit. Itu juga tidak mengurangi derajat luhurnya Nabi Ayub, bahkan mengangkat derajat Nabi Ayub. Apa? Dengan kondisi yang mendapatkan ujian yang berat itu, Nabi Ayub tidak meninggalkan taat pada Allah. Itu juga kesalahan yang dilakukan oleh Nabi Adam. Nabi Adam oleh Allah dilarang untuk makan buah di surga, tetapi dengan kelalaiannya, tidak dalam kesengajaan, kelalaian yang melakukan makan buah itu, akhirnya dia mendapat sanksi dari Allah, diturunkan dari surga, dikeluarkan dari surga. Dan sebagai imbal baliknya Nabi Adam, walaupun toh Nabi Adam tidak melakukan kemaksiatan, dalam kelupaan, kelalaian. Orang kelalaian itu tidak ada taklif, tapi dari diri pribadi Nabi Adam itu merupakan kesalahan yang sangat besar, merupakan kemaksiatan. Karena hal yang sepele, yang bukan maksiat, orang besar itu menganggapnya dirinya melakukan kemaksiatan, sehingga Nabi Adam tobat pada Allah dengan melakukan puasa selama 30 hari, yang akhirnya puasa 30 hari itu diwajibkan pada umat Islam, yaitu bulan Ramadan. Lah, mungkin di balik itu Allah juga punya rahasia untuk menunjukkan tanggung jawabnya Nabi Adam ketika melakukan kesalahan. Begitu melakukan kesalahan sedikit dengan kelalaiannya, dia mengaku itu merupakan kesalahan yang besar dan langsung taubatan nasuha. Itu juga untuk memberi contoh pada umat manusia. Itu juga Rasulullah yang oleh Allah ditakdirkan ummi, itu juga bukan kekurangan. Bahkan di balik itu ada hikmah. Allah menciptakan atau mentakdirkan Rasulullah ummi, tidak bisa baca dan tulis, tapi tidak mengurangi kecerdasan, kelimpahan Rasulullah SAW. Dan itu memang rahasianya biar Rasulullah terhindar fitnah dari orang kafir kalau Al-Quran itu karangan dan susunan Nabi Muhammad. Sehingga kalau Nabi Muhammad itu ummi, tidak bisa baca nulis, apa mungkin Nabi bisa mengarang kita? Jadi seorang yang tidak bisa baca nulis tidak mungkin bisa nulis, mengarang, nyusun, tidak mungkin. Sehingga itu hikmah di balik itu merupakan rahasia Allah. Wa mislu dzalika lan iku padane mengkono aklu sulbi ju'i ilah at-tijaratu utawi dagang. Juga Rasulullah pernah dagang, kesam. Wal ihtirafu lan penggawean, penyambut gawe, bihirfatin lan penggawean, wal ihtirafu lan
nyambut gawe irfatin kan penggawean minal khirafi saking pira-pira penggawean alatile sakang ora ana apa khirfah alatile sakang ora ana khirfah iku niatan kang asor karendahan niatan kang asor di anahum kono sunni ambiya ya ana terus ambek iku bajar menungso ya justru kang wenang alihim ing ngatasé ambiya ya justru kang wenang alihim ing ngatasé ambiya apa ma perkara ya justru kang wenang apa ma alal basyari ing ngatasé menungso mimma nyatane saking perkara layu ati kang ora nekake apa ma ilang naksin maring sudo maring kekurangan ilang naksin maring sudo maring kekurangan. Semacam itu ya wajar biasa wajar saja tidak mengurangi derajat gelurannya. Soal ma iku apa ma iku apal hikmatu ta hikmai ma iku apal hikmatu ta hikmai fil hukil amrati ing dalem tetemune pira-pira penyakit fil hukil amrati ing dalem tetemune pira-pira penyakit wal alam lan pira-pira lara ategese tafsiriyah wal alam ategese pira-pira lara bil anbiya iklan pira-pira nabi alaihi wassalatu wassalam. Apa hikmah para anbiya kok juga kena musibah, kena sakit dan sebagainya, hikmahnya apa? Jawab, al hikmatu utai hikmai al-hikmah ta hikmah fil anbiya fi luhukil amroti ing dalem tetemune pira-pira lara wal alam lan pira-pira penyakit ya tegese lara wal alam tegese pira-pira lara bil anbiya iklan pira-pira nabi alaihi wassalatu wassalam ma'a kaunihim satane anane anbiya iku khairon luwih bagus iku khairul bariyati ditepahkan iku khairul bariyati luwih bagus-baguse makhluk iku khairul bariyati luwih bagus-baguse pira-pira makhluk wa kone saatihim lan anane jasate anbiya wakani hasatihim sahatim dan ajasati anbiya pejenggerengi anbiya minal uyubi sing pira-pira jelo minal uyubi sing pira-pira bariyatan kang iku bariyatan kang lebaran iku bariyatan kang lebaran ayat doma ing yen to agung ayat doma yang tak agung apa ajaruhum ganjarane anbiya ayat tema yang tak agung apa ajaruhum ganjaran anbiya wet aral yang tak pertelo fi taatillahi ento ngabukti ing Gusti Allah fi taatillahi taala ento ngabukti ing Allah taala apa sakatuhu oleh netepi anbiya apa sakatum oleh tepi anbiya wa sabruhum lan sabare anbiya wali ajli antan ta'assa lan krana arahe yen to gawe marem to gawe aring li ajli anta ta'assa lan krana arahe yen to gawe aring gawe demen saged bihim lan anbiya sapa anasum nungso idza halla indal nalikane manggon idza khala manggon bihim lan anbiya idza khala nalikane manjing to manggon bihim lan anbiya opal bala ujaba wal yaksu lan bangete susah hikmah bisa sakitnya bisa mendapat cobaannya para anbiya sementara para anbiya itu khairul bariyah
posisi ambia, bariyah lebih baik-baiknya makhluk. Kenapa lebih baik makhluk kok bisa sakit, kok bisa mendapat cobaan? Nah, serta kaunisati minal uyubi bariyatan, ya. Dan jasadnya itu juga mendapatkan berapa penyakit uyub, cacat itu bariyatan, ya. Membebaskan ayat doma ajudhum, yaitu karena untuk mengagungkan pahalanya atau balasanya para anbiya dan memperlihatkan dan ngabuktinya atau nurutnya anbiya pada Allah SWT dalam menetapi taat, menetapi kesabarannya. Nanti walaupun toh para anbiya itu juga kena sakit, juga tengah balak dan sebagainya, tapi beliau itu tetap sabar, ya, tetap taat pada Allah, tidak melupakan akan taatnya, dan untuk mengagungkan, memperbanyak balasannya atau pahalanya. Dan juga li ajli anta asa tata asa bihi munasu idakalla bin albal malyas. Dan juga untuk memberikan kesenangan atau rasa tenang atau rasa rasa ketenangan pada manusia atau pada umatnya ketika para anbiya itu mendapat ujian, mendapat cobaan pun beliau tetap takwa, tetap taat pada Allah, tetap sabar, sehingga umatnya para manusia ini juga merasa tenang. Sebab kita yang sebagai manusia biasa awam saja juga banyak mendapat ujian cobaan, bahkan tidak hanya kita saja manusia biasa yang dapat cobaan, tapi khairul bariyah pun, pilihannya Allah sebaik-baiknya makhluk itu juga mendapat ujian, dapat bala, mendapat sakit, sehingga hati kita tenang, kita tidak merasa cemburu sosial, tetap sama-sama manusianya, itu layak saja, hingga tadi dan rasa tenang, anasyi, aring. Wa ya'lamuna anak dunya, wa ya'lamun supaya supaya udah ngerti sapa nas, karena ngerti sapa nas, wa ya'lamuna supaya ngerti sapa nas anak dunya sedunya iku daru balain, panggonane cilaka, panggonane bilai, coba. Daru balain panggonane bilai utawa coba, wamtihanin lan ujian, wamtihanan ujian, la daru ikramin dudu panggonane kamulyan, la daru ikramin dudu panggonane kamulyan, wa ihsanin lan panggonane kebagusan, wa ihsanin lan panggonane kebagusan, wali Allah ya takida lan supaya yento ora ngiktikotake tong yakinake, lan supaya ento orang nekotake sapa nas kayaknya akademia li alayata kita, lan supaya ento orang nekotake sapa al-uluhiyata sifat kepangeranan, sapa ahadun wa suci fihim ing dalam anbiya, idza ra'a internalikan wa sapa al mujizati ing bira-bira mujizat al bahirati kang mertelake atau kang ngalahake taduru iku tadur bertela ala aidihim ing atase, tadur kang bertela apa mukjizat alihim ngatasi berapa kekuasaan anbiya, tatur kang pertelo atau kang katon jelas
kadang-kadang jelas apa mukjizat ala itu matasi kekuasaane ambiya. Jadi di samping membuat dalam pribadi manusia atau umat itu merasa tenang dengan beberapa ujian yang dapatnya, karena para ambiya pun juga mendapat ujian, dapat sakit dan sebagainya, juga mengingatkan kalau dunia itu daru bala'in wa imtihanin, suatu tempat ujian dan cobaan, bukan tempat kemuliaan dan kebaikan. Tempat kemuliaan dan kebaikan yaitu akhirah. Ya. Maka dari itu kita harus waspada hidup di dunia ini, karena tempatnya ujian dan cobaan, tidak yang lain. Dan supaya seorang yang melihat beberapa mukjizat yang dipunyai oleh para anbiya, ini tidak meyakini, seorang itu tidak meyakini kalau para anbiya itu seorang Tuhan dan sebangsa Tuhan. Sebab apa? Semua mukjizat-mukjizat yang diberikan oleh Allah pada anbiya itu jelas di luar kemampuan manusia. Itu dari Allah, kemampuan Allah yang diberikan pada anbiya. Sehingga semua umat manusia ketika melihat mukjizat para anbiya tadi tidak menganggap bahwa para anbiya itu sebangsa Tuhan. Tuhan, sehingga kan nggak mungkin dan mengatakan Tuhan kok sakit, kok mendapat ujian dan sebagainya, nggak mungkin akan punya keyakinan demikian, karena ya jelas maklum semuanya anbiya pun juga pernah sakit, juga pernah mendapat ujian, sehingga bisa terhindar dari keyakinan atau keraguan kalau semua anbiya itu bukanlah Tuhan, sebangsa Tuhan, tapi juga manusia seperti kita, cuman manusia pilihan. Wayak lama lan supaya yang ngerti sapa ahad, wayak lan supaya yang ngerti sapa ahad anna dalika ing setuhune mengkono mukjizat. Ana dalika ing setuhune mukjizat iku piratatillahi lan oleh ngersakake Gusti Allah taala. Iku piratatillahi taala lawan oleh ngersakake Allah taala. Wa khalqihi lan oleh nitahake Allah taala. Wa khalqi lan oleh nitahake Allah taala laisa utai mungkon dalik iku ghairu tutu wa khalqi lan oleh nitahake Allah taala laisa kang ora ana apa dalik iku ghairu tutu laisa kaya ora ana apa dalik iku ghairu saliyane Allah, iku ghairu saliyane Allah. Dan tujuannya supaya seorang yang mengetahui mukjizat-mukjizatnya para anbiya ini ngerti kalau semuanya itu memang kehendak Allah dan titahnya Allah. Titahnya Allah, yang menciptakan Allah, bukan selainnya Allah. Wa annahum lan sedune anbiya, wa annahum sedune anbiya wa in azuma senajan agung, wa in azuma senajan agung apa qadruhum derajate anbiya, wa jallalan luhur apa amruhum perkarane anbiya, wa jalur apa amru perkarane anbiya iku fahum khawtai anbiya, iku fahum
utahe anbiya iku abidun pira-pira kawulane Allah. Iku abidun pira-pira kawulane Allah ajisuna kang apes-apes kabeh. Ajisuna kang apes kabeh. Ajisuna kang apes-apes kabeh anjal binah saking narik manfaatan anjal binah saking narik manfaatan wadah idhari lan nolak bahaya wadah idhari lan nolak bahaya. Dan juga sungguhnya para anbiya walaupun toh derajatnya itu tinggi, derajat luhur, semua itu hanya hamba-hamba Allah yang lemah. Dia tidak bisa menarik manfaatan dan tidak bisa menolak doror. Nyatanya mereka juga kena musibah. Mereka juga tidak bisa menolak adanya musibah dan sakit dan sebagainya itu tadi. Soal ma iku apa? Ma iku apa? Terus ma iku apa? Kula suatu ma utawi ringkesane perkara. Kula suatu ma utawi ringkesane perkara yajib kang wajib apa anak tak kita yen dong yakinake kita. Apa anak tak kita yen dong yakinake kita to nek kita fi hakil anbiya ing hakil para nabi alaihi wassalam. Apa ringkasan perkara yang wajibkan kita itikoti yakini dan haknya anbiya. Kesimpulannya apa? Ringkasan yang kita peroleh dari kita meyakini haknya anbiya itu apa? Jawab, nak tak itu nekotake ingsun tong yakinake ingsun anal anbiya asne propro nabi alaihi wasallam iku mausufuna propro kang bersifatan. Iku mausufuna propro kang bersifatan bukuli sifatin klasa saben sifat. Bikuli sifatin klasa sifat tasinu kang maesi apa sifat tasukan maesi apa sifat. Maesi itu ya memperindah atau menghias. Tasukan menghias apa sifat mengubarrauna lan pambaran kang den bersihake pambarana kang den bersihake fidhiri ing dalem anggota zahir wal badan anggota batin wal fi'ilan penggawe wal qaulan pengucap angkuli amrin sang saben-saben perkara yashinu kang dadekake Allah apa kul amrin yasukang Allah apa amrin yasukang Allah apa amrin wa anna musna anbiya iku yajus wenang apa antat ro'a yen to anyar teko apa antat ro'a yen to anyar teko alihim ing atase anbiya apa la'aradu berapa sifat apa la'aradu berapa sifat al basyariatu kang bangsa menungso al basyariatu kang bangsa menungso ala tilatu ati kang ora nekake apa a'rad ala tilatu ati ora nekake apa a'rad ila naksin maring suta fi maratihim ing dalem pira-pira derajate anbiya fi maratihim ing dalem pira-pira derajate anbiya ala aliyati kang luhur Jadi kesimpulan al-ringkasan yang kita dapat yang wajib kita yakini dalam hak anbiya ya, bahasanya para anbiya itu punya sifat-sifat yang menghiasi dirinya dan membebaskan dirinya dalam anggota zahir dan batin, bebaskan pekerjaannya, fi'linya, ucapannya dari segala perkara yang jelek. Dan sungguhnya para anbiya itu juga boleh-boleh saja terlayak dia melakukan sifat manusia seperti lapar, ngantuk dan sebagainya yang tidak mengurangi derajat yang tinggi. Wa anna Allah subhanahu wa ta'ala iku istafahumus milih sapa Allah ing anbiya. Iku istafahumus nyelir atau nyilih sapa ya Allah nyilih. Milih istafahumus milih sapa Allah ing anbiya ala alamina ngungkuli atase propro alam kabeh. Ala alamina ngungkuli ing atase propro pengalahake
saged ngalahake temungkuli ing atase propro wong alam kabeh. Warasalahum lan ngutus sapa Allah ing anbiya ilaihim maring alamin. Asal ngutus sapa Allah ing anbiya ilaihim maring alamin liyakunu supaya yen ta ana sapa alamin. Ya kunu supaya ta ana sapa anbiya ya Allah. Alamin ya Allah. Dia guna supaya ana sapa alam bi awamirim lan pira-pira perintahe Allah. Bi awamirim lan pira-pira perintahe Allah wa ahkamilan pira-pira hukume Allah iku alimina pira-pira kang padha ngerti. Iku alimina pira-pira kang padha ngerti. Wa annahum nasdune anbiya iku lam yahtalifu ora padha nulayani sapa anbiya. Iku lam yahtalifu ora padha nulayani sapa anbiya fi amri dini ing dalam perintah agama. Ing dalam perkara agama, amrit dalam perintah agama atau perkara agama. Dikaunihi krana anane amruddin iku aslan dadi dasar. Karena amruddin iku aslan dadi dasar. Lita'alukihi krana gumantungane amruddin lita'aluki krana gumantungane amruddin bil itiqadi lan keyakinan. Allah layak balu kang ora nrimo apa etikat ala tidak berkara nrimo apa etikat ataat duda ing wilangan ataat tentang wilangan watahula lan ngolah ngalih watahula ngolah ngalih astan lan babar pisan wa inamah talafu wa ing dadi beda sapa anbiya nama talafa yang mesti dadi beda sapa anbiya fi ba'dil ahkami syariati ing dalam setengah pira-pira hukume syariah. Fi ba'dil ahkami syariati ing dalam setengah pira-pira hukume syariah likoniha anane ahkami syariah iku far'an rupa cabangan. Li ta'aluqiha krana gumantungane ahkami syariah bil amalikan amal alladzi tujibu kan netepake apa amal al-hik ya Allah. Alladzi tujibu kang netepake apa hikmatu hikmah. Apa hikmatu hikmah ihtilafau ing oleh nulayani amal. Ihtilafau ing oleh nulayani amal ihtilafil umami kan beda-bedane beberapa umat. Ihtilafil umami kan beberapa bedane umat. Samanan apane samanan mongsone wa makanan lan panggonane. Apane samanan mongsone wa makanan panggonane. Wa halan lan tingkae wa tab'an lan patekane. Sesungguhnya Allah milih para anbiya, para nabi itu semua ungguli umat manusia biasa. Nah, Allah milih dan dikasih keunggulan oleh Allah dan mengutus pada umat manusia supaya umat manusia itu mengerti perintah-perintahnya Allah dan hukum-hukumnya Allah. Dan sesungguhnya para anbiya tidak pernah nulayani dalam perintah agama karena itu merupakan pokok dasar. Karena amruddin ini selalu berhubungan dengan etikot, yang mana etikot tidak akan menerima ta'addud wa tahawul. Jadi kita yakin pada Tuhan yang satu Allah, tidak mungkin Allah itu lebih dari satu, nggak mungkin. Dan nggak mungkin Allah itu berpindah-pindah atau Tuhan itu berpindah bergonta-ganti, nggak mungkin. Jadi etikot kita, keyakinan kita tidak menerima adanya Tuhan yang lebih dari satu dan tidak menerima ada Tuhan yang bergonta-ganti. Saya yakin asal pokok. Dan perbedaan antara hukum-hukum syariah antara anbiya Nabi Muhammad dengan nabi-nabi sebelumnya memang sebagian ada perbedaan. Karena hukum-hukum syariah itu selalu berkaitan dengan amal yang situ menetapkan hikmah. Hikmah perbedaan amal sebab
Perbedaannya umat dalam masanya, dalam tempatnya, dan tingkah dan wataknya, sehingga mempengaruhi berbeda berapa hukum syariah. Itulah semua membawa hikmah itu. Jadi semua memang ada hikmahnya, ada hikmahnya. Dan semerta-merta perbedaan di khilaf itu membawa hikmah. Mungkin demikian yang saya sampaikan. Ada kurang lebihnya, maaf sebenarnya. Dan lagi di hari raya saya ucapkan minal aidin wal faizin, taqabbalallahu minna minkum wa taqabbal ya karim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.